กลับมาพบในช่วงสุดท้ายของรายการครับท่านผู้ชมครับจะมีคลิปดีๆจากทั่วโลกมาให้ผู้ชมได้รับชมกันครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะเข้าคลิปดีๆผมขอแถลงจุดยืนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับอย่างที่มีข่าวกระแสข่าวมาที่ไปลบกับปปช.เนี่ยทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอแถลงดังนี้นะครับศาสตราจารย์วิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงกรณีมีกระแสข่าวที่ระบุว่า นายปานเทพกล้านรงค์ลานประธานกรรมการปปช.นะครับแล้วก็มีท่านวิชัยวีวิเสวีท่านประสาทพงศ์ศิวาภัยท่านศาสตราจารย์ดร.ภักดีโพสิริและท่านวิชามหาคุณซึ่งกำลังจะพ้นวาระในสิ้นปีนี้และได้ไปพบกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นข่าวที่ออกมานั้นขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงว่าเป็นข่าวเท็จและไม่ทราบว่าแหล่งข่าวนั้นมาจากไหนนะครับคณะกรรมการทั้ง5ไม่มีการไปพบไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องขอต่ออายุที่จะอยู่อีกไปอีก5 ปีไม่มีเลยนะครับต้องขอแถลงจุดยืนที่ชัดเจนว่าสิ้นปีนี้ก็คือคณะกรรมการทั้ง5ก็จะหมดวาระก็ต้องหมดตามวาระนะครับเราไม่ใช่ไปขอเพื่อจะขออยู่อีก5 ปีซึ่งแหล่งข่าวเหล่านั้นนำข่าวเท็จมาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับจึงคือท่านวิชาได้กล่าวว่ากำหนดการพ้นวาระเดิมนั้นก็เป็นเช่นเดิมอย่างคือสิ้นปีนี้ก็คงต้องหมดวาระไปคือจึงแถลงมาให้ทราบโดยทั่วกันครับท่านผู้ชมครับดังนั้นขอให้น้องๆสื่อมวลชนนะครับที่มีจิตวิญญาณมีความยุติธรรมมีความส่งเสริมคนที่ดีองค์กรที่ดีๆต้องเสนอข่าวอย่างเที่ยงธรรมและความเป็นจริงนะครับไม่ใช่นำข่าวแหล่งข่าวเขาบอกเขาว่ามาได้ข่าวมาแล้วก็มาเขียนว่าทั้ง5ไปพบท่านพลเอกประยุทธ์หรือคสช.เป็นเท็จทั้งหมดไม่ได้ไปพบไม่มีการหารือใดๆทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาพบของคลิปเช่นเดิมวันนี้เราจะเริ่มด้วยย้อนหลังที่คนไทยสมัยนี้อาจจะไม่ได้เจอว่าภาพเก่า100 ปีเขาเป็นอย่างไรหนังเรื่องเก่าเขามีบังเอิญสำนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวของอังกฤษเขาไปถ่ายมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเรามาชมภาพบรรยากาศเมืองไทยสมัยเมื่อ100 ปีเชิญชมครับ Bangkok, the capital of Siam, is a grand terminus for the important railways of Indochina, and its railway station in the heart of the city forms an impressive background for the daily pageantry of Siam's one and only metropolis. Bangkok is said to cover more land area than any other city in the world except London. Its wide thoroughfares and paved streets are a fitting memorial to the foreign engineers who helped to reclaim the land from canals and marshes. But centuries before this, Bangkok had built its world-famous Buddhist temples, and they stand today as colorful symbols of an abiding faith. Buddhism, the national religion of Siam, was founded in India about 600 years before Christ by Gautama Buddha, a wealthy prince who relinquished all his earthly possessions in order to teach what he thought was a better way of life for himself and his fellow mortals. Buddha taught that all the miseries of life were caused by insatiable selfishness and greed. He said, "Until a man has overcome every sort of personal craving, his life is trouble and his end is sorrow. Lose yourself in the greater interests of life and desire nothing that can cause pain. The best of all and the end of all is a dreamless, eternal sleep." He reasoned that man must do right not because some God expected him to, but rather because there is a definite penalty to pay if he does wrong. His teachings were founded more upon reason than faith, and his chief aim was for knowledge rather than morality. Although Buddha desired no symbols or sacrifices or temples in which to commemorate his doctrines,
His devoted followers have built thousands of Buddhist shrines throughout India, China, Japan, and Siam. And today, the simple creed that was born in the heart of a young prince over 25 centuries ago is said to have more followers than any other religion in the world. Every Siamese, including the king himself, must spend a period of his life in some one of the 10,000 monasteries of the land. In Bangkok alone, there are at least 500 temples dedicated to Buddhism. The chief entertainment of the Siamese people is found in national dancing, through which the drama of life is enacted and many a folklore is preserved. In this instance, the demon with the green mask is trying to steal a pearl or a silver ball from the daughter of Neptune, and each movement of her delicate hand symbolizes a thought in the story. The makeup of the women consists of powder plastered on the face until it resembles a smooth white mask, and this covering is meant to preclude all facial expression of the emotions. Hence, joy, sorrow, pleasure, anger, and fear are expressed by conventional signs. Dancers who are the most popular are those who can bend their fingers back as far as their wrists, an achievement that is the supreme desire of every Siamese dancer. In strange contrast to all the other graven images of Bangkok are two rather humorous-looking statues representing an ancient Siamese sculptor's impression of the first Dutchman to set foot on the soil of Siam. And now we come to the everyday life that is typical of Bangkok, a city that has been called the Venice of Asia because of its vast network of picturesque canals, upon which almost 1 million inhabitants ply their trades and live their lives. Except for a few railway lines, all travel in Siam is by water. The level of the land being so low and the soil so soft, the construction of roads would not be practical. In fact, for 3 months in the year, much of the land is underwater. Products of the soil consist of rice, sugarcane, coconuts, teak, and all kinds of fruits, which are loaded in boats and paddled up to Bangkok. The great river system of Siam is formed chiefly by the Manam River, with its numerous canals and tributaries spreading throughout the land and bringing life and sustenance to the people. In fact, this great river, with the plains which it alternately floods and drains, constitutes Siam itself, for the prosperity of the country depends largely upon its whims. The larger temples of Siam are called Wats, and perhaps the most famous of these is Wat Arun on the banks of the Manam River,
one of the many picturesque sights that help to make a boat trip on the river an unforgettable experience. For here may be seen a panorama of life that is typical of serene Siam. It is here that we conclude our visit to the royal kingdom of Siam, where 12 million souls live their lives in partial seclusion from the outside world, apparently at peace with nature and content with the simpler things of life. เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเมืองไทยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเราอยากจะให้ประเทศไทยกลับไปสู่ความมีน้ำใจความรักความเอื้ออาทรเมื่อ100 กว่าปีที่คนไทยเรามีวิถีชีวิตที่แบบไทยๆที่รักกันมีความสามัคคีมีความเห็นอกเห็นใจกันนี่คือเมืองไทยเมื่อ100 ปีต่อไปเดี๋ยวเรามาชมอีกคลิปหนึ่งครับเป็นโชว์มายากลขั้นเทพโดยใช้ iPad นะครับเขายังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับWhen I saw what our next guest could do with an iPad, I was blown away, all the way from Germany. Please welcome magician Simon Piero. I saw something that was on Ellen Tube, I think, but I have not seen what you're doing today. I wanted to be surprised. Thanks for having me. Okay, thanks for being here. So you might be surprised about a couple of things that I found out with the iPad. I don't know if that ever happened to you, but if you go through like this might happen. So if it does so, don't worry. It's not a software problem or anything. This is just more space for your own creativity. Okay. So can you see that string? Yes. Here? Good. Right. Thanks to this string, I stop it, and I do have access to a whole new set of new apps, all a bit better than the old ones. So thanks to this string, I can actually show you my last 2,000 pictures for my vacation. Don't worry, I won't show you all of them, Alan. I just show you the overview, because that way I can easily print them. Which is fantastic. My parents, they do not have an iPad. So I just put it on a postcard and send it back all the way to Germany. But before I do so, I always make a copy. Otherwise, the data might get lost. I know this app doesn't make any sense, but it's fun. And I think FaceTime is as well. So let me call a friend of mine. I hope he's ready. If you are too, that is you. That's Yes. the audience. And hi, Christoph. Hi, Simon. Can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, are you ready? I'm ready. Please do your best. I'm at Ellen. Okay, Is try straw that. Yes? okay like that? Perfect. So thanks to this straw here, I can easily... Worked well? Worked well, thank you, yes. Alan, thanks to this straw, I can share not only music, videos, but also Coke. Tastes excellent, but I can also give something back. He doesn't know about that. Some coconut milk from California. You still need me? 1 second, please. And here we go. Milk is coming. Oh. Okay, as you can see, it's still a prototype, but it worked. Please give a hand to Christoph. Wow. Alan, this iPad is also a very good hiding place, a place to hide stuff. For example, for today, I have, let me find it. It's well secured over here. On the 3rd page, I'm hiding for today an Allen pen. So here we go, because I'm gonna need that in a second. Please, can you hold that? And as Neil Patrick Harris just reminded us that you are the queen of selfies, I wanted to create an app just for you. And that's what I did. So what I do now, I go into the audience. I will come back in a second. Okay. So what a beautiful audience. So let's do some, hello over there. Hi. So what about these two beautiful ladies? Would you join me on a selfie? Sure.
So please come a bit closer. We turn the camera around and we are ready to. And smile. I do some. Okay, got it. Thank you very much. And now I can show you how your app will work. This is the Alan selfie. I just take one of the last pictures, one of the few pictures I made, and here it is. This is how the app looks like. This is how my grandmother's picture frame looks like. And now I need your help on a count of 3. 1, 2, 3. And there it is. And this is not another iPad. This is a real life selfie. What? You will find it for the lady. I'll sign it for you. Unbelievable. Go to our website to find out more about Simon. If you have an amazing magic act you want me to see, please post it on EllenTube. We'll be right. เป็นไงครับผู้ชมครับเห็นไหม iPad เขาใช้เล่นมายากลที่แหมผมถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างมากแล้วก็ทำได้อย่างไงยังสนเท่แต่ว่าวันนี้เสียดายเวลาเราหมดแล้วท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณบริษัท AJ Plus จำกัดมหาชนบริษัท United Food จำกัดมหาชนบริษัท Top 10 Development จำกัดวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่จะทิ้งท้ายด้วยคลิปจราจรอารมณ์ดีลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ